Mae'n unwaith eto y trydydd rhan o'r rawn gynderfynol yr adran iau yn fan hyn. Oedd yna ddeunaw yn herio i gilydd, ond erbyn hyn, da ni'n edrych ar y carfan ola, sef Mark Gwyn ar y stondin rhif 1, Alex Butler o Loegr ar 2, Dafydd Roberts Esgyrgawr fy nghymydog ar 3, Thomas Jones ar 4, George Grossi o Loegr ar 5, a David Scott yn cneifio ar llaw chwith ar y stondin chweched yn fanna. Mae o'n gorfod agor y drws y ffordd arall yn y gorlan mwyn cneifio yr un steil os liciwch chi. Ond ar un ar hyn o bryd, dyma'r bachgen sydd yn rhagori, ac os da ni'n edrych yn ôl i sut oedd o wedi perfformio gynharach yn y dydd, mi oedd o'n ail yn y cystadleuwyr i gyrraedd yr safon yma. Felly mae yna dipyn o ddisgwyliadau am Mark Gwyn, ond ar 4 ar hyn o bryd, Thomas Jones ar 2, Alex Butler yn mynd lawr y goes na, yn cywiro pen yr oen na fel bod o ddim o'i ffordd o, a wedyn ar 5 golwg sydyn ar George Grossi wedyn yn fan hyn yn gorffen yr oen yma'n daclus dros ben. Cymryd gofal y fanna, achos mae yna dipyn o daith y fanna i'r handpys i bob pwrpas i fynd reit rownd, cam yn ôl, cam bach efo bob symudiad o'r handpys na mwyn gwneud yn siŵr bod yr oen yn gyfforddus. Y 5 da ni'n edrych arno rwan, sef George Grossi yn cael yr oen nesaf allan ar cymar corlan na, yn rhoi cyfarwyddyd iddo, da ni'n cael golwg ar y beirniad efo Bronwen Tango yma na, fydd hi'n cadw llygad barcud, bod na ddim gwlan yn cael ei adel ar gorff yr oen. Y gwlan da ni isio, waeth i ni heb a gadael o ar gorff yr oen, da ni isio fel cynheuau wrth gwrs. Ar un fodd bynnag golwg ar Mark Gwyn ar ei drydydd oen y fan hyn, mae o mor rhwydd i stail yn dydi arddull, o mae'n wych a dweud y gwir, ac yn lan dros ben, dim ôl o'r torri na o gwbl yma na. Bob un trawiad yn daclus ac yn ei lle. A mae yna hyn a un o drawiadau rwla o gwmpas y 35-36 o drawiadau sydd wedi bod i fynd rownd corff Dafad, chydig bach yn llai bob pwrpas i fynd o gwmpas oen. Dyna fo'n cychwyn ar y nesaf felly, ond ar y llaw chwith y fan hyn, sylwch ar hynny, mae'n ddiddorol iawn bod rhai yn dal cael ei dysgu llaw chwith, mae'r rhai hyfforddwydd yn gwrthod dysgu nhw fel yna ac yn gorfodi nhw i ddysgu ar llaw dde. Ar 2 wedyn Alex Butler o Loegr, ond nôl â ni i weld yr arddull llaw chwith yma sydd yn taflu rhai bobl yn llwyr a dweud y gwir, os mae yr offer i gyd yn gorfod bod yn wahanol wrth gwrs. Dipyn o broblem o fan hyn i Mark Gwyn, oedden ni wedi bod yn camol o tan yr eiliad yma, colli reolaeth yma na'n golygu'r ychydig bach o eiliadau iddo fo ar 5 bod yna George Grossi fan hyn yn mynd ar hyd y stodiau herio yna rownd gofalu am y glis, gwneud siŵr na di honno ddim yn cael ei bachu gan y toriadau, gan y grif o gwbl. Wedyn dyma ni ar y stondin rhif 6 unwaith eto David Scott, ond dwi'n meddwl bod Mark Gwyn nawr, wel maen nhw gyd allan ar ei pedwerydd oen, fyd oes a fawr iawn i ddewis rhwng hyn o dweud y gwir, mae David Scott wedi cyflymu, ond beth am Mark Gwyn ydi o'n gwneud yn ddigon da, neu air bachgen ar stondin rhif 6 sy'n mynd i orffen yn gyntaf, David Scott. Da ni'n cadw llygad barcud yn wedi arafu chydig bach o fan hyn, mae pawb yn nhw allan, golwg ar David Scott, da ni'n gael fodd bynnag ar hyn o bryd, 1, 2, 3, mi ddylai fod yn chwilio am y botwm coch na rwan, ond lle mae'n Mark Gwyn ar ni na, David Scott sy'n mynd â hi, mae llaw chwith yn gweithio i David Scott a llongyfarchiadau mawr iddo fo. Mark Gwyn yn enw, chydig bach o drafferth yn gorffen wedi arafu yn anffodus iddo fo, cyflymdra ddim yn bopeth, cofiwch mae taclusrwydd ar asesiad o hynny eto i ddod.